Tini salchai ma March tal bosi saisini bosi kholpheh broi sarui sakchang ni jora wo mani sengrao mani kaukrung Bru jati bai kaukti langti salai ma jora maimo ni baoh ye chung Bru Raikchak Raiksam United Bru Party ni President bai General Secretary ong ye nrao joto no chini khaphang khakchangmo ni khlum bai yaphaih phi jao. Thanngnai sa kholpheh noi December tal bosi saisini bosi kholpheh tham souhkra sal Friday wo Tripura ni Honourable Governor bai jora ri yag ye chung Bru jati ni nangthohmo demands rao no tui ye Bru Raikchak Raiksam United Bru Party ni yak dei yo keha memorandum rilai ha. Bung bai chung kauma kaham khe jora klauma khe mai ye no ma salai ha. Kauma salaimo ni dei yo bung chung no bangma kaukti kaham rimo bai akhe Tripura ni government ni yak wo pho bo nrao ni memorandum no souhri nai hing ye chung no kau kchaih hoih yag ha. Nrao jati no krokhroh nai rao, akhe jati ni tangphang tuiphang kaukti kaham rimai nai mthoh bai, akhe tuiphang houhgra kaham rao ongmo ni baoh ye bo laima ni dei yo nrao no sirimung mai ya phaih phi jao. Chini Bru dopha ni samung no souhplung khe tangsouh yag nai ni baoh ye nrao ni phaing nangkhruhmung akhe kaukti kaham ma saing ou. Buskang ni muhlaho no naisao naimo ni dei yo chung nuhsaomo le tma hing khe, chini Bru jati ni sningmari identity kma yag naima lama wo se hingsao ye tong ha. Chini Bru jati ni tangmung, tuimung, chummung, kaimung, chámung, bsamung, rchahmung, akhe kau samung gbang baluh ya wo kmapai ye thanngnai ha. Borao le chung brekhe ye sisao mi hing khe, India ni government 1975 ni ching yo survey khe yagmo ni dei yo srai srai khe nuhsao yag ha. 75 jati kma yag naima sampha sa tong ha hing ye. Aro wo maisinai North East India ni jati kenoi kau, keha khe Manipur haste wo, tre keha khe Tripura haste wo. Tripura haste ni khe bo chung Bru jati rao official wo le Reang hing ye ka tongmo ba Reang rao hing ye no soi tong yag ou. Abo ni baoh ye no India ni government tini yo Bru Reang dopha no mthang laruh yag nai ni baoh ye rang crore crore sphái ye PVTG ni scheme dei yo samung tang ye tong yag ou. Bodei khe nuhsao thanngmo ni baoh ye chung joto yapri thanng ha, khorang thanng ha, bkha thanng ha khe ye samung tanglai yag nai ni baoh ye nrao joto no palma saing jao. Chung Bru jati ni saimo demands bthaima rao no nailai mai ou. Nangthaohmo main saimo demands bthaima rao khe thaihama Bru ha Autonomous District Council, BADC, mai yag nai ni baoh ye. Bru ha Autonomous District Council, BADC le Indian Constitution ni Article 244(2) provision no Sixth Schedule wo khuisoing tong yagmo zaga ni bsing yo jati Scheduled Tribe, ST rao Autonomous District Council saimai ou hing ye ain dustur kha ye tong yagmo no nai ye se sainglai ou. Bo khorang ma tuisamo le tma hing khe chini tongthai zaga no drao ri ye protection khe ye laruh yag naima ni baoh ye se ma saing ou. Thainoima Kaubru sningmari mai yag nai ni baoh ye Kaubru recognition khe ye ri ni ong si thou hing ye pho saing ha. Thaithamma Bru bai akhe Reang, Reang le jati thang ha sei hing ye official wo sningmari mai yag nai ni baoh ye pho saingsi ha. Akhe tre chung saingsimo bthaima rao khe Bru Raikchak Raiksom ni statue no snam ye songsa yag nai ni baoh ye pho saingsi ha. Omor wo chini pho mukmoi hing ye brao ni statue rao no kái yag thou hing ye. Thaibama Bru displaced people takhu rao no taoh wo pho settlement ongpai ya khoma rao ni baoh ye pho souhplung khe ye kaham khe ye brao no pho mthang ye tongma bo panda wo risi thou hing ye abo pho saingsoing ha. Thaidouhma Bru jati ni baoh ye chakri ni quota ST rao ni bsing yo brouh gbangmo no rta ye ri yag naima ni baoh ye pho saingsoing ha. Thaisnima Mizoram Tripura border wo Bru rao khokchuimo no tui ye Jampui Hills area wo maisoing tongnai rao no dai di border thir khepai yag nai mani baoh ye pho saingsoing ha. Akhe chini PVTG chini scheme tongmo, abo no chung no primary level ni ching yo chung no official level ni jora wo chini Bru jati ni yak wo yakmar yaphaih ri mani hing ye abo pho saingsoing ha. Bo joto saingmo demands rao ni bade wo pho nrao houhgra tuiphang kaham rao tre Bru jati ni nangmo sasing yag nai nang ou hing ye choungmo rao, thaima rao tong mi ongsing khe le chung no siri mai ou. Chung abo bthaima rao no tui ye Tripura ni government bai kauma salaiphi nai. Akhe India haktor ni chini Prime Minister akhe Home Minister brao pho no chung jora mai khe, jora souhphai khe brao pho no malai thanng nai. Chung Central Committee ni dei khe ye nrao no sakhlai ye khnari nai. Tre waiha Isor ni mmung bai nrao joto no khaphang khakchangmo yaphaih ye nrao ni kaukti bai akhe nangkhruhmung mai nai hing ye uaingsouh ye tonglai ou. Bru ha Autonomous District Council, BADC, daiphroi mai ni ongsi thou. Bru jati ni manang ni nangthaohmo maimarma akhe sningmari maisi thou, daiphroi do ye. Khe Bru jati ni nangmo no Isor phaingnang khe tuisa ni ongsi thou, bkha gboima bai khe ye. Asuh no tini ni kau le pairi ha, khe Bru jati ayu lausi thou, Bru raikchak raiksam united daiphroi phroi raohsi thou, akhe Bru jati nangmo khokchuimo, Bru jati ni sningmari purthimbi yo keha kthar khe ye brao no pho keha jati tong ou hing ye siri ni ongsi thou Isor. Hambai.